ที่สุดมาหลายครั้งทำไมยิวถึงเป็นที่จับจ้องของนาซีมันเกิดอะไรขึ้นในยุคนั้น The secret sauce global economic backgroundอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มาร์คซักเคอร์เบิร์กสตีเวนสปิลเบิร์กคนเหล่านี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันครับก็คือเขาเป็นคนยิวครับหรือว่าอิสราเอลนั่นเองประเทศนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าคนไทยมักจะมองว่าคนยิวเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากแล้วก็เก่งมากๆเป็นประเทศที่มีประชากรประมาณ10ล้านคนเท่านั้นเองครับแต่ว่ามีขนาดเศรษฐกิจ GDP เท่ากับประเทศไทยคือประมาณ$500 ล้านในขณะที่มีบริษัทที่ไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับที่3ของโลกรองจากสหรัฐเองแล้วก็จีนเป็นประเทศที่หลายคนมองว่าคือสตาร์ทอัพเนชั่นเพราะว่ามียูนิคอร์นเยอะมากแล้วก็เป็นประเทศที่เจอกับสภาวะที่แร้นแค้นการต่อสู้การพลัดถิ่นแต่ว่าสามารถกลับมาได้ทุกครั้งแล้วก็เป็นประเทศที่ใครหลายคนมองว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและพัฒนามากโดยเฉพาะเรื่องของ Cyber Security และเรื่องของ Smart Farm เรื่องของเกษตรสมัยใหม่นั่นเองและคนที่จะมาเล่าให้กับพวกเราฟังในวันนี้ก็คืออัลเบิร์ตวิทสไตน์นั่นเองครับสวัสดีครับสวัสดีเคนวิทสไตน์ปูพื้นมาซะแบบนี่พอเคนพูดถึงคำว่าสไตน์ครับเวลาที่คนไทยเราเวลามองไปที่สังคมฝรั่งนะครับแล้วก็จะมองว่าคนไหนเป็นคนยิววะเพราะคนดังที่เราเห็นนะฮะอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเนาะเบนเบอร์นังเก้อลันกรีนสแปนเจเน็ตเยเลนเฮ้ยเขาเป็นยิวอะเราดูยังไงวะอย่างหนึ่งครับตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศเคยถามอาจารย์นะครับบอกว่าเราจะรู้ได้ไงคนยิวคนไหนไม่ใช่ยิวเขาบอกโดยหลักๆเลยครับเราดูนามสกุลเขาพอได้นามสกุลลงท้ายด้วยเบิร์กสไตน์และมันไม่ใช่ทุกคนนะครับ MANN สไตน์มันอะไรอย่างเงี้ยโอกาสเป็นยิวเยอะมากนะครับแต่ว่าโอเคว่าหน้าตาเขาก็จะบอกระดับหนึ่งว่าเขาไม่ได้เหมือนฝรั่ง100%นะครับก็ใช้แบบนี้แล้วกันว่าเหมือนคนไทยอะครับเวลาเรามองหน้าปั๊บเฮ้ยคนนี้มีเชื้อจีนเราก็จะรู้ฝรั่งเขาดูกันเองเขาก็จะรู้ว่าคนนี้เป็นคนยิวถ้าเป็นคนไทยนี่ก็จะหน้าจีนแต่ว่าชื่อแขกอะไรแบบอันนั้นจะพอรู้เลยว่าคนไทยแน่ๆก็จะแบบประมาณนี้เพราะฉะนั้นคนยิวเองเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยครับว่าที่เราเรียกกันว่าคนยิวกับอิสราเอลซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนยิวเองที่มิได้อยู่ในอิสราเอลแต่อยู่ในโลกนี้โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยทำให้เขาเก่งจังเลยวะมันมหัศจรรย์มากแล้วก็คนยิวที่ไปตั้งประเทศอิสราเอลแยกกันนะฮะทำไมเขาสามารถพลิกฟื้นประเทศเขาเนี่ยประเทศเขาเริ่มต้นไปปี1948เริ่มต้นวันแรกชักธงชาติขึ้นก็เกิดสงครามแล้วและสามารถที่จะพัฒนาตัวเองอย่างที่เคนบอกนะ GDP per capita เขาเนี่ยมากกว่าประเทศไทย6เท่าตัวเขามีประชากรแค่ 9.7 ล้านคนเท่านั้นเองนะคือเรียกว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วเลยถูกต้องนับกันต่อหัวเนี่ยนับกันต่อหัวถูกต้องเพราะ GDP เขาประมาณสักใกล้ๆจะ$50,000ต่อคนต่อปีนะครับก็ใหญ่โตมากแต่ว่าเวลาที่เราพูดถึงยิวครับต้องบอกคนไทยเราเองก็จะเห็นบทความแล้วเห็นหนังสือนะครับเยอะนะฮะเยอะมากคนไทยสนใจนะผมรู้สึกว่าคนไทยสนใจวิธีคิดของคนยิวเพราะว่าเขาเป็นคนชาติที่เฉลียวฉลาดนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าเริ่มต้นเลยเนี่ยเอาตั้งแต่เด็กนะครับเชื่อว่าทุกคนเวลาที่ได้ยินคำว่ายิวถ้าเกิดว่าเป็นเด็กรุ่นเก่านะฮะจะได้ยินมาจากบทความครับที่มีชื่อว่ายิวแห่งบูรพาทิตย์ชื่อยิวแห่งบูรพาทิตย์คนแต่งเนี่ยใช้นามปากกาว่าอัศวะพาหุครับอัศวะพาหุคนนี้คือในหลวงรัชกาลที่6ครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับแต่งหนังสือเกี่ยวกับยิวแต่งเป็นคล้ายๆเป็นกึ่งบทความนะเกี่ยวข้องกับยิวนะครับคือในหลวงร.6ท่านก็เรียนที่ออกซฟอร์ดนะครับเรียนที่อังกฤษและท่านก็เปรียบเทียบดูในยุคนั้นน่ะคนจีนเริ่มเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะพระองค์ก็ประพันธ์บทความขึ้นมาบอกว่าคนจีนที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยณเวลานั้นต้องบอกว่าลัทธิชาตินิยมมาแรงก็มองคนจีนด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจอันนั้นเป็นเรื่องยุคสมัยนะแต่จะพูดว่าคนจีนที่เติบโตในเอเชียกับคนยิวลักษณะคล้ายกันยังไงครับเก่งทางเศรษฐกิจค้าขายเก่งและมีเอกลักษณ์ของตัวเองไม่ยอมที่จะปรับอัตลักษณ์ของตัวเองถึงแม้ว่าจะไปอยู่ประเทศใดก็ตามแต่เช่นคนยิวจะไปอยู่เยอรมันจะไปอยู่รักษาเอกลักษณ์คนยิวคือพระองค์ก็อยู่ที่ยุโรปมานานนะก็จะเห็นคนจีนเองก็ไม่ได้กลมกลืนกับสังคมเอเชียเท่าไหร่แต่ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเพราะเรามีนโยบายที่เรียกว่า assimilation
แล้วก็จะไล่เรียงมาว่าคนยิวมีลักษณะเด่นหลายประการดังที่เราได้บอกไปแล้วขยันเก่งการค้านะครับบางทีก็จะถูกมองเลยเถิดว่าเหมือนชัยล็อกหรือเปล่าคือเป็นคนฉลาดแกมโกงชัยล็อกก็จะเป็นตัวละครในคือรัชกาลที่6เนี่ยไปอยู่ที่ออกซฟอร์ดแล้วก็เหมือนกับเห็นแล้วก็เปรียบเทียบพระองค์อินเตอร์แหละพูดง่ายอินเตอร์แล้วก็เปรียบเทียบว่าเฮ้ยคนจีนที่อยู่เมืองไทยอ่ะที่อยู่ที่สยามอ่ะกับคนยิวที่ยุโรปคล้ายๆกันก็เรียกว่ายิวแห่งบุรพาทิตย์ก็คือแล้วจริงๆน่าสนใจมากว่าตอนเด็กอ่านไปและมีคำถามแล้วก็จะมาตอบแล้วก็ตอบได้ในหลายๆข้อว่าเหมือนต่างยังไงนะครับอีกส่วนหนึ่งครับที่เอามาแล้วพูดคุยก็คือหนังสือที่มีชื่อว่าอยู่คนที่ประพันธ์ก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีของไทยก็คือหม่อมราชวงศ์คฤห์ปราโมชท่านก็จะไล่เรียงเรื่องยิวในทศวรรษ 50 60 และ 70 นะครับว่าในยุคที่ยิวเนี่ยหรือว่าคนยิวที่ไปตั้งรัฐอิสราเอลเนี่ยต้องต่อสู้กับสันนิบาตอาหรับซึ่งก็จะมีหลายชาติที่ล้อมกรอบอิสราเอลอยู่ในเวลานั้นสามารถที่จะรบชนะหลายครั้งได้เพราะอะไรอันนี้น่าสนใจก็เก็บเอาไว้ในความสงสัยซึ่งเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อด้วยนะครับต่อมาครับก็มีหนังสืออีก1เล่มที่คิดว่าถ้าเล่มนี้อยากจะรู้จักคนอิสราเอลต้องดูครับหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Startup Nation มีแปลไทยด้วยนะอันนี้นะคนแต่งก็คือแดนเซเนอร์กับซอลซิงเกอร์สองคนนี้เขามีประสบการณ์กับการพัฒนาเศรษฐกิจของอิสราเอลเยอะแล้วเขาก็ดึงบทเรียนมาว่าหลักๆเลยที่ทำให้อิสราเอลกลายเป็น Startup Nation มันเป็นเพราะว่าอะไรอีกคนนึงครับอันนี้เนี่ยเป็นนักวิชาการที่เก่งมากเป็นแคนาเดียนอเมริกันนะครับแล้วก็เคยเป็น professor ที่ทั้งที่ออกซฟอร์ดแล้วก็ฮาร์วาร์ดด้วยเกี่ยวกับยิวศึกษามีชื่อว่าเดเร็กเพนสเลอร์นะครับเดเร็กเพนสเลอร์ก็จะศึกษาว่าทำไมคนยิวถึงได้สามารถค้าขายเก่งและเก่งมายาวนานมากๆสำคัญอย่างครับท่านพูดอยู่คำหนึ่งซึ่งอยากจะปักหมุดไปตั้งแต่ต้นเพราะรายการเราส่วนใหญ่จะคุยเรื่อง human value นะครับท่านก็จะบอกว่าความเก่งของคนยิวซึ่งก็เป็นชาติพันธุ์สำคัญของอิสราเอลเนี่ยมิได้มาจากเจเนติกไม่ได้มาจากพันธุกรรมแต่มาจากการเลี้ยงดูและวัฒนธรรมหลายคนเราเชื่อว่าแต่ละชาติเกิดมาเนี่ยเราเก่งแบบนี้เพราะว่าเรามีพรสวรรค์เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ถ่ายทอดมาถึงเราและชาติพันธุ์สมมติทำไมคนหน้าตีเรียนเลขเก่งเอาดูง่ายๆนะเราก็จะตั้งคำถามว่าเป็นพ่อเป็นตีเปล่าวะเวลาไปแข่งโอลิมปิกคณิตศาสตร์ก็จะหน้าตีเพียบเลยนะจะเป็นคนจีนคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเชื่อแบบนั้นแต่ว่าเดเร็กเพนสเลอร์ซึ่งเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องยิวมากเขาบอกไม่ใช่เราต้องไปดูว่าเขาเลี้ยงดูเด็กเขายังไงนะครับอีกส่วนหนึ่งเลยพอดีว่าต่อจิ๊กซอว์ครบถ้วนสมัยที่ไปเรียนอังกฤษครับหาบ้านเช่าไม่ได้เฮียต้องไปอยู่โซนไกลๆซึ่งไม่รู้ว่าคือโซนอะไรโซนนั้นมีชื่อว่าโกลเด้นสกรีนทางตอนเหนือของลอนดอนซึ่งเป็นย่านยิวครับนี่เฮียก็มีความผูกพันก็จะได้เจ้าของบ้านเป็นคนยิวด้วยแล้วก็จะถามเขาครับว่าเป็นยิวออร์โธดอกซ์นะครับยิวออร์โธดอกซ์ก็คือเขาจะแต่งตัวด้วยสีขาวๆดำๆแล้วก็จะมีผมม้วนๆสองข้างเคยเห็นเขาเรียกว่าเปยอตนะฮะก็คือเป็นศาสนาของเขาเป็นศาสนายิวต้องบอกนี่ครับว่าคำว่าเวลาที่เราพูดคำว่ายิวเป็นชาติพันธุ์ที่นับถือศาสนายิวและคนที่มิใช่ชาติพันธุ์ยิวนับถือเข้าสู่ศาสนานั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นสังคมปิดสมมุติเราบอกว่าอยากนับถือศาสนานั้นไม่ได้ไม่เหมือนกับศาสนาพุทธไม่เหมือนกับคริสต์มุสลิมไม่ใช่คือเขาคือว่าเพราะบุคคลของพวกเขาเชื่อว่าเป็นบุคคลที่พระเจ้าได้ทรงเลือกแล้วครับดินแดนที่พวกเขาอยู่เป็นดินแดนที่พระเจ้าทรงประทานให้ดินแดนพันธสัญญาสิ่งที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่อารัมพบทมั่วๆนะครับทั้งหมดนี้มีความสำคัญต่อการไล่เลียง2 เอพิโซดนี้มากพอเห็นภาพครับแต่ที่ผมสัมผัสได้ก็คือว่าเฮ้ยยิวหรือว่าอิสราเอลเป็นชนชาติที่คนไทยให้ความสนใจมานานมากเนาะตั้งแต่รัชกาลที่6คือกริชปราโมชแล้วก็มีหนังสือที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอดเอาส่วนตัวของเฮียก่อนที่เราจะไปไล่เรียงทางประวัติศาสตร์ทั้งในเชิงประเทศการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยเฮียทำไมถึงสนใจประเทศนี้ทำไมคิดว่าเราควรจะได้เรียนรู้จากชนชาติยิวเพราะว่าเวลาที่เราดูชื่อบุคคลสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจคนแรกๆที่เฮียรู้ว่าเขาเป็นยิวนะฮะแต่คนนี้เราอาจจะไม่เคยรู้จักเขายกเว้นคนที่ชอบมวยตอนเด็กเฮียชอบดูมวยสากลมากคนนี้มีชื่อว่าบ๊อบอารัมเป็นผู้จัดการนะครับของบรรดานักมวยเก่งๆที่ไปต่อยที่ลาสเวกัสนะครับบ๊อบอารัมเนี่ยก็จะงงว่าจบกฎหมายจากฮาร์วาร์ดสามารถที่จะทำแมตช์ใหญ่ๆได้สำคัญเฮ้ยคนยิวเป็นใครไม่รู้จักต่อมาบอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นคนยิวคาร์ล มาร์กซ์เป็นคนยิวก็เลยตั้งข้อสงสัยแล้วว่า
ทำไมคนชนชาติเนี้ยหนึ่งนะฮะแล้วทำไมคนยิวไปอยู่ที่เยอรมันทำไมคนยิวไปอยู่ที่อเมริกาต่อมาโตขึ้นเจอคนเก่งๆเยอะแยะมากมายสตีเฟนสปิลเบิร์กเป็นคนยิวแล้วคนยิวคืออะไรและทำไมคนยิวถึงได้แบบมายืนอยู่แบบบนหน้าเวทีโลกพอได้ศึกษาบทความของอัศวะพาหุก็ได้รู้ว่าอ๋อคนยิวจริงๆแล้วคนยิวเป็นชาติพันธุ์ครับนะครับซึ่งในช่วงประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งเลยเป็นพันปีเขากระจัดกระจายไปทั่วในยุโรปจากนั้นก็มีบางส่วนอพยพไปอเมริกาและประเทศที่เรียกว่าอิสราเอลเกิดมาทีหลังนะครับเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่2เสียอีกก็เลยสนใจว่าปกติแล้วเห็นมีชาติใช่ไหมครับอย่างสมมติว่า British Empire เป็นคนอังกฤษอยู่บนเกาะบริเตนสร้างรัฐขึ้นมาฝรั่งเศสคล้ายคลึงกันเยอรมันคล้ายคลึงกันแต่แพทเทิร์นการสร้างรัฐของอิสราเอลกับความผูกพันระหว่างของยิวที่อยู่ในอิสราเอลกับคนยิวที่อยู่ทั่วโลกโดยเฉพาะยิ่งโลกตะวันตกแล้วกลับมาให้การสนับสนุนนะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจไงคือคนมาก่อนชาติถูกต้องครับซึ่งแปลกมากนะครับลองคิดดูแล้วกันว่าพูดถึงอิสราเอลเราจะได้ยินเรื่องคนยิวมาเป็นเวลาบอกว่าเป็นพันปีแล้วเนาะแต่กลายเป็นว่ารัฐอิสราเอลซึ่งมีอายุตอนนี้ไม่ถึง90ปีด้วยซ้ำตั้งปี1948เพราะฉะนั้นขออนุญาตเริ่มต้นไปก่อนว่าถ้าจะพูดถึงเศรษฐกิจอิสราเอลต้องมองย้อนไปครับว่าเพราะเขามีความผูกพันกับชุมชนคนยิวทั่วโลกเชิญเลยครับนะครับเราเริ่มมาดูแบบนี้ครับว่าถ้าเรามองพื้นที่อิสราเอลในยุคปัจจุบันครับแต่เดิมเลยนะฮะมีชื่อว่าดินแดนคานาอันไม่ต้องไปไกลนะครับถ้าใครก็ตามที่ดูหนังที่มีชื่อว่า Prince of Egypt นะครับหรือว่าหนังเรื่อง Gods and King ของ Ridley Scott ก็จะพบว่าเป็นเรื่องของอียิปต์เนี่ยแล้วก็ปกครองเอาคนยิวในเวลานั้นเนี่ยมาเป็นทาสจากนั้นคนที่เป็นผู้นำคนยิวที่มีชื่อว่าโมเสสครับก็พากลุ่มคนยิวพวกนี้ข้ามทะเลแดงไปนะฮะตอนนี้เนี่ยอยากให้ท่านดูแผนที่ไปด้วยนะครับก็จะพบว่าเราพูดถึงอียิปต์ใช่ไหมข้ามทะเลแดงไปถ้าเกิดดูหนังก็จะมีอภินิหารนะแหวกทะเลแดงได้ปั๊บแล้วก็ไปยังดินแดนที่โมเสสบอกว่านี่แหละคือดินแดนพันธสัญญาพวกเราคือคนที่พระเจ้าเลือกและดินแดนนี้คือดินแดนพันธสัญญาคือพระเจ้ามอบให้กับพวกเราโอเคจากนั้นครับคนยิวก็อยู่ที่นั่นพระเยซูท่านก็เป็นคนยิวด้วยนะใช่นะครับแต่เอาเป็นว่าอยู่ที่นั่นกันมายาวนานท่ามกลางประวัติศาสตร์ครับกลุ่มบุคคลเหล่านี้กระจายตัวออกจากพื้นที่เดิมของตัวเองสิ่งนี้เรียกว่า diaspora diaspora คือการที่คนสัญชาติใดเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่งกระจายตัวออกจากถิ่นกำเนิดของตัวเอง diaspora ถูกใช้นะครับกับคน3ชนชาติหลักๆเลยคือ1คือยิว2คือจีนครับจะเห็นว่าคนจีนกระจายไปทั่วเลยอันนี้ปรากฏการณ์ diaspora อีก1ชาติครับอินเดียครับก็เป็น diaspora และ3ชนชาตินี้ทำการค้าเก่งวิชาการเก่งวิทยาศาสตร์เหมือนกันหมดเพราะเขากระจายไปอยู่ตามที่ต่างๆกระจายไปแล้วก็เรียนรู้แล้วก็หลายพื้นที่แล้วก็เอาตัวรอดได้ในที่ต่างๆและหลายที่ก็จะสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเดเร็ก เพนสลาซึ่งเป็นนักวิชาการจาก Harvard แล้วก็ Oxford ท่านก็บอกแบบนี้ diaspora เป็นปรากฏการณ์ที่3ชาตินี้ศึกษาเป็นหลักคนยิวออกไปปั๊บครับถามว่าไปทำอาชีพแล้ววะน่าสนใจมากเวลาที่คนยิวจะไปไหนก็ตามคนยิวจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้นด้วยสาเหตุที่ว่าคนยิวเอาศาสนาตัวเองไปด้วยครับเพราะฉะนั้นสมมุติเขาไปที่ยุโรปก่อนคนอื่นสมมุติในสังคมยุโรปเขาเป็นชาวคริสต์ครับเขาเข้าโบสถ์วันอาทิตย์คนยิวซึ่งเป็นผู้อพยพมาใหม่ไม่ได้ไปด้วยนะครับก็เลยถูกมองว่าแปลกแยกจากชุมชนครับวันหยุดก็ไม่เหมือนกันเอาคนทั่วๆไปก่อนเขาเข้าโบสถ์วันอาทิตย์คนยิววันสำคัญทางศาสนาคือวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับคือวันสะบาทเพราะฉะนั้นคนยิวก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่กลมกลืนกับคนที่เป็นชาติพันธุ์ของท้องถิ่นเช่นเขาย้ายไปที่เยอรมันซึ่งสมัยนั้นคือรัฐต่างๆในจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เข้าไปที่ฝรั่งเศสหน้าตาก็ไม่คล้ายกันศาสนาเวลาที่อยู่ในชุมชนนะฮะอยู่ในชุมชนไปโบสถ์ด้วยกันไปฟังเทศน์ด้วยกันไม่ใช่เขาก็อยู่ที่ซินาโกกหรือว่าศาสนสถานของเขาแยกกันครับศาสนาไม่เหมือนกันทีนี้ในแง่ของอาชีพกันบ้างชาติอื่นในสมัยฟิวดัลก่อนนะเอาฟิวดัลก็คือยุคกลางศักดินาฝรั่งเคยมี2ชนชั้นใช่ไหมชนชั้นปกครองเจ้านครรัฐอัศวินชนชั้นใต้ปกครองคนยิวไปปั๊บกูอยู่ไหนวะเพราะอะไรครับคนยิวไม่มีที่ดินครับคนยิวเป็นเกษตรกรไม่ได้ครับคนยิวจะเป็นเจ้าก็ไม่ได้เหมือนกันคนยิวไปปั๊บทำอะไรครับช่างฝีมือนะครับก็เลยเป็นพวกกิลด์ซึ่งมันเป็นความสามารถของเขาเยอะหรือว่ามันถูกบังคับมันถูกกดดันครับเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเขาเป็นชาวนาก็ไม่ได้นาก็ไม่มีนาไม่มีเรื่องของอำนาจก็ไม่มีถูกต้องเป็นนักประดิษฐ์ครับทีนี้คำว่านักประดิษฐ์ที่เติบโตมามากๆก็คือยุคก่อนเรเนซองส์นะครับยุคก่อนเรเนซองส์เอายกตัวอย่างแต่นี้ไม่ใช่คนยิวโยฮันเนส กูเทนเบิร์กทำอะไร
ยุคนั้นคำว่า แทนพิมพ์ inventor เกิดขึ้นมา ครับ inventor เกิดขึ้นมาปั๊บในยุคนั้นเริ่มต้นจะเข้าสู่สังคมเรเนซองส์จบยุคกลาง อืม วิทยาการเริ่มต้นเข้ามา คนยิวเก่งมากครับ คนยิวก็เริ่มต้นศึกษาวิทยาการทุกประเภท เริ่มต้นเรียนหนังสือ เห็นไหมครับ เพราะว่าเป็นชาวนาก็ไม่ได้ กูจะเป็นเจ้ากูก็เป็นไม่ได้ ฮะฮะฮะ ก็ศึกษาวิทยาการไงครับ เพราะฉะนั้นคนยิวก็เลยเริ่มต้นศึกษาวิทยาการพร้อมๆกันมาด้วย ผมแวะตรงนี้นิดนึงครับเฮียคำถามแรกคืออะไรบีบบังคับให้เขาต้องกระจายไปในหลายๆพื้นที่เหมือนกับที่จีนกับอินเดียเป็น โอ้โห จีนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเจอเรื่องของการปฏิวัติวัฒนธรรมเนาะอันนี้คือยุคหนึ่งแล้วกันที่เราเห็นที่กระจายมาในแถบนี้ค่อนข้างเยอะประเทศไทยสิงคโปร์มาเลเซียคำถามแรกนะคำถามที่สองก็คือว่าเวลาเขากระจายออกไปเนี่ยเขาถือว่าเป็นเหมือนกับคนต่างด้าว ไปในฐานะแบบนั้นถูกไหมฮะไม่ได้ไปในฐานะคนที่เจริญกว่าอาณานิคมหรือว่าไปในฐานะพ่อค้าเขาไปในฐานะอะไรเวลาไป เริ่มต้นเวลาเข้าไปครับเฮียต้องใช้คำว่ามันเป็นการย้ายถิ่นฐานตามธรรมชาติ มนุษย์สมัยก่อนไม่ได้มีถิ่นฐานถูกไหมครับคือไม่ใช่ทุกประเทศที่มาปั๊บเราสร้างเมืองของเราอยู่ไม่ใช่ครับกระจายตัวออกไปโดยธรรมชาติ แล้วก็ go west เป็นหลักไปในยุโรปแต่เมื่อเข้าไปปั๊บครับเขาเข้าไปในฐานะของคนนอก คนนอกเลย คนนอกเลยเพราะว่ากลมกลืนกับชาวบ้านเขาไม่ได้เพราะไม่ยอม convert เป็นคริสเตียนเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อของเขาแบบนั้น แต่ทีนี้จากการที่ว่าสังคมยุโรปครับมองหน้าคนยิวคนพวกเนี้ยเริ่มต้นทำการค้าเก่ง เป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งทำให้คนยิวจำเป็นต้องรวมตัวกันนะครับเพราะรู้สึกว่าพวกเราไม่ใช่พวกนั้น เดี๋ยวจะเล่าต่อเพราะชัดเจนที่สุดคือกรณีของรอดชัยล์นะครับทีนี้กลับมาตรงนี้ก่อนครับว่าในยุคนั้นคนยิวเข้าไปวิทยาการต่างๆ ที่มีอะไรบ้างหนึ่งนั้นคือเรื่องการเงินครับในยุคสมัยยุคกลางนี้เนี่ยยุโรปเองคนที่เป็นฝรั่งขาวคริสเตียนไม่สามารถเก็บดอกเบี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอาชีพนักการเงินแต่ว่าเราต้องการเงินอะสมมุติเราเป็นอินเวนเตอร์เช่นกูเทนเบิร์กอย่างเงี้ยเราต้องการเงินมาพัฒนาแท่นพิมพ์ของเราเพื่อไปผลิตไบเบิลไม่มีเงินอะกู้เงินสิครับแต่กู้เงินถ้าคุณเป็นคนคริสต์ถ้าคุณคิดดอกเบี้ยคุณผิดหลักศาสนากู้จากใครล่ะครับกู้จากคนยิวนะครับเพราะคนยิวมีเงินและคนยิวนี้เนี่ยให้กู้โดยมีดอกเบี้ยอย่างเช่นกรณีกูเทนเบิร์กครับกูเทนเบิร์กไปกู้เงินจากเพื่อนที่มีชื่อว่าโยฮันฟุสต์ดอกเบี้ย 16% ต่อปีซึ่งโยฮันฟุสเป็นคนยิวเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมากลายเป็นว่าสังคมเป็นแบบนี้ไม่ผิดครับเช่นเดียวกันชุมชนคนยิวที่ใหญ่มากดันไปอยู่ในเมืองที่มีความมั่งคั่งสูงมากและมีความเจริญทางวิทยาการสูงและนั่นคือเวนิสดังนั้นเราจะได้ยินนิยายของบทละครของเชคสเปียร์ที่มีชื่อว่า Merchants of Venice ก็คือเป็นเรื่องของพ่อค้าคนยิวพ่อค้าเงินกู้ที่ให้เงินกู้ไปแล้วก็ขอเรียกดอกเบี้ยมายุคนั้นเนี่ยเวนิสถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการธนาคารศูนย์กลางการธนาคารยุโรปก็จะมี2ที่นะตระกูลเมดิชีอันนี้เป็นเจ้าเดิมละบริหารเงินเก่งมากอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นคนยิวเกือบทั้งหมดและนั่นก็คือเวนิสครับนะทีนี้ขอไล่มาเรื่อยๆเลยนะฮะยิวเองพัฒนาเติบโตขึ้นมาเรียนรู้วิทยาการเพราะฉะนั้นจะพบว่าคนยิวเรียนหนังสือเก่งเพราะว่าไปทำอาชีพเดิมบางอาชีพไม่ได้มันไปทับกับคนพื้นถิ่นเดิมก็มีการพัฒนาต่อมาเรื่อยๆทีนี้ครับสมมุติว่าเราดูตระกูลที่โด่งดังมากคือตระกูลรอดชัยล์แต่ตระกูลรอดชัยล์นี่มาประมาณศตวรรษที่19ห่างจากนั้นค่อนข้างเยอะตระกูลรอดชัยล์ครับเป็นตัวอย่างที่ดีให้เห็นว่าคนยิวเติบโตได้เคนลองดูนะครับว่าที่พื้นที่ที่รอดชัยล์อยู่เป็นพื้นที่ในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตปัจจุบันและคนยิวต้องอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับเขาเรียกว่ายูเดนกัสเซอร์เป็นถนนสำหรับคนยิวอยู่ด้วยกันตระกูลรอดชัยล์ก็เป็นหนึ่งในนั้นพอเดียวว่ามีความเก่งมากครับรู้จักวิธีการบริหารเงินจนทั้งกลายเป็นโด่งดังขึ้นมาแต่คนก็มองว่ารอดชัยล์ไม่ใช่คริสเตียนรอดชัยล์ไม่ได้พวกหนึ่งของเราเพราะนับถือศาสนาที่ไม่เหมือนกันโอเคมาดูตรงนี้เราย้อนกลับมาอย่างนี้ถ้าเราเป็นคนยิวเราอึดอัดไหมครับอยู่ในสังคมที่มีแต่คนมองคนนี้ไม่ใช่พวกเราบางคนคอนเวิร์ตเป็นคริสเตียนก็ใกล้ชิดก็จะมีศาสนาก็จะกลายเป็นชุมชนอีกแบบแล้วครับแต่ส่วนคนที่เป็นยิวก็อยู่แบบนั้นก็อาจจะดูรู้สึกแปลกแยกแล้วก็อาจจะแล้วแต่นโยบายของแต่ละพื้นที่ป่ะครับว่ามีการกีดกันอะไรคือผมนึกถึงประเทศจีนที่คนจีนที่ย้ายมาที่ประเทศไทยก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราแอนตี้แล้วเราก็เรียกเขาว่าเจ๊กเราพยายามต่อต้านพยายามไล่เขาออกไปถูกไหมฮะซึ่งผมไม่ได้บอกว่ายิวนั้นโดนแบบนั้นเช่นกันไปเลยครับเคนเพียงแต่บางครั้งไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้เช่นพระเจ้าหลุยส์ที่14ครับอันนี้ก่อนยุครอดชัยล์นะพระเจ้าหลุยส์ที่14ก็ครองราชย์72ปีนะพระเจ้าหลุยส์ที่14ก็ตรงกับพระนารายณ์บ้านเราพระองค์ก็มองว่า
พระองค์ทรงเป็นแคทอลิกเข้มข้นไม่ชอบยิวมีการสังหารยิวเป็นระลอกไม่ต้องมากหรอกครับย้อนกลับไปนิดนึงตอนสงครามครูเสดตอนที่กองทัพนะครับของพวกครูเสเดอร์คริสเตียนจะเดินทัพไปที่เยรูซาเล็มผ่านพื้นที่ที่เจอคนยิวที่มิใช่ศาสนาคริสต์ระหว่างทางฆ่าด้วยเพราะมันเป็นสังคมที่เรียกว่าคนยิวเองเขาต้องมีสัญชาตญาณระวังภัยเพราะไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาเกิดสถานการณ์แบบนี้อึดอัดครับเพราะสังคมก็มองเขาด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจอ้าวแล้วทำยังไงล่ะกรณีที่มาจุดประทัดครับทำให้คนยิวคิดว่าเราจะอยู่แบบนี้แบบแปลกแยกไม่ได้เราต้องเริ่มมีแผ่นดินเริ่มต้นจากกรณีของร้อยเอกนะครับอัลเฟรด เดรฟุสชื่อนี้เราอาจจะเคยอ่านในตำราสังคมศาสตร์นะครับที่บ้านเราอัลเฟรด เดรฟุสเนี่ยเป็นนายทหารปืนใหญ่ครับของกองทัพฝรั่งเศสในยุคสาธารณรัฐที่3อัลเฟรด เดรฟุสเรียนเก่งมากสไตล์ยิวนะไปดูหน้านะหน้าตาแบบมีหนวดมีเคราจมูกแหลมหน้าตาเป็นคนยิวปรากฏว่าผู้บังคับบัญชาไม่ปลื้มเพราะไม่ใช่คนคริสต์นะครับณเวลานั้นต้องยอมรับวัฒนธรรมมันเป็นแบบนั้นนอกจากนี้ครับตั้งข้อหากับอัลเฟรด เดรฟุสว่าเป็นคนที่นำเอาข้อความอันเป็นความลับของกองทัพฝรั่งเศสไปยังรัสเซียซึ่งตอนนั้นเป็นคู่สงครามกันเกิดปัญหาครับอัลเฟรด เดรฟุสถูกขังคุกอยู่5 ปีทั้งที่ตัวเองมีหลักฐานชัดเจนว่ามิได้กระทำความผิดก็เลยเกิดเป็นกรณีที่ใหญ่มากนะครับว่าคนฝรั่งเศสแบ่งแยกไปบอกว่าไหนบอกว่าประเทศเราเท่าเทียมแล้วทำไมคุณทำแบบนี้เรื่องมันไม่จบแค่นั้นครับนักหนังสือพิมพ์ชาวออสเตรียฮังการีมีชื่อนะครับว่าธีโอดอร์ แฮสเซลจะเล่าต่อคนนี้สำคัญมากธีโอดอร์ แฮสเซลเนี่ยเป็นนักหนังสือพิมพ์ของหนังสือที่มีชื่อว่า Neue Freie Presse ของออสเตรียฮังการีเริ่มต้นมีแนวความคิดนี้ทำไมคนยิวต้องดิอาสโพราต้องกระจายตัวตลอดเวลาทำไมพวกเราไม่มีรัฐของตัวเราเองแนวความคิดนี้เรียกว่า Zionist ครับนี่แหละครับ Zionist คือการที่ธีโอดอร์ แฮสเซลลุกขึ้นมาแล้วพูดว่าเปลี่ยนสิเราต้องมีแผ่นดินเป็นของตัวเราเองเพราะฉะนั้นคำว่าธีโอดอร์ แฮสเซลท่านอาจจะงงว่าทำไมต้องพูดคนนี้ท่านไปดูภาพนะครับในรัฐสภาอิสราเอลในวันที่เดวิด เบนกูเรียนนายกรัฐมนตรีคนแรกของเขาลุกขึ้นมาและประกาศว่ารัฐอิสราเอลถือกำเนิดขึ้นแล้ว14 พฤษภาคม 1948 ภาพที่อยู่ข้างหลังเขาแน่นอนเป็นคนที่สำคัญที่สุดคือภาพของธีโอดอร์ แฮสเซลเป็นคนจุดประกายเป็นคนจุดประกายว่าเราต้องเริ่มไม่ได้อยู่แค่นั้นครับเพราะคนยิวตอนนั้นมีความมั่งคั่งนะมีคอนเน็กชันกับสายการเมืองแล้วเดินสายครับใครมีความรู้จักกับบุคคลระดับนำของยุโรปคนไหนไปดูซิว่าเราจะใช้แผ่นดินใดในการที่จะเป็นจุดของรัฐของคนยิวซึ่งณเวลานี้ยังไม่ได้เรียกนะครับว่าเป็นชื่อรัฐอิสราเอลจากนั้นก็ไปคุยกับหลายส่วนด้วยกันประเด็นก็คือว่าอังกฤษเองเคยเสนอครับเฮ้ยเรามีอาณานิคมที่แอฟริกาไปอยู่เปล่าไม่ไปไม่ใช่กันดารนะครับคือคนยิวนี่สามารถไปสร้างที่ไหนใหม่ก็ได้โอ้โหนี่คือวิธีการสร้างชาติของเขาเลยนะการสร้างชาติมองหาแผ่นดินที่เขาควรจะไปตั้งและที่ไหนออร์โธดอกซ์นะคิดแบบเก่าพื้นที่ที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเราไงนั่นก็คือพื้นที่ซึ่งโมเสสเนี่ยไม่ใช่โมเสสครั้งหนึ่งเดินข้ามทะเลแดงไปแล้วไปนั่นแหละพื้นที่ตรงนั้นคือพื้นที่พันธสัญญาเราต้องการพื้นที่ตรงนั้นชิบหายแล้วเขามีคนอยู่แล้วไงและพวกนั้นคือพวกปาเลสไตน์ไงที่ยังเป็นข้อพิพาทกันอยู่ทุกวันนี้แล้วอยู่ดีๆเขามีพื้นที่ไปแล้วอ่ะคนยิวกลุ่มว่าเราอยากไปอยู่ที่นั่นโอเคทำยังไงล่ะครับก็ต้องไปดูแล้วตอนนั้นใครเป็นคนดูแลพื้นที่ตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นแต่เดิมเป็นของออตโตมันไม่ได้ไปแตะต้องอะไรทีนี้ด้วยคอนเน็กชันของคนยิวครับซึ่งมีอยู่ในพื้นที่ยุโรปเนี่ยได้มีการไปล็อบบี้ครับรัฐบาลอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่1และคนที่ไปล็อบบี้นั้นก็คือบารอน รอธชัยเหรอครับรอธชัยเนี่ยมีลูกเมเยอร์อัมเชลรอธชัยคือต้นตระกูลของเศรษฐีเขาเนี่ยมีลูกชาย5 คนกระจายไปอยู่เมืองต่างๆหนึ่งในสายนั้นนะครับเดินทางไปที่อังกฤษแล้วก็เป็นสายตระกูลที่รวยในเวลานี้นี่แหละนะครับก็คือสายตระกูลที่3บารอนรอธชัยคนนี้นะครับไปพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับก็คือบาลโฟร์บอกว่าท่านบาลโฟร์ถ้าหากว่าออตโตมันพ่ายแพ้สงครามแล้วพวกเราเข้าไปปกครองพื้นที่ตรงนั้นท่านตัดพื้นที่ตรงนี้มาให้เป็นรัฐคนยิวได้ไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอังกฤษก่อนหน้าที่จะชนะสงครามออตโตมันในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยอังกฤษเองครับได้มีข้อตกลงกับกลุ่มชาวอาหรับที่ช่วยอังกฤษในการต่อต้านออตโตมันนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเราชนะแล้วพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ของท่านปรากฏว่าบารอนรอธชัยมาล็อบบี้ครับก็เลยกลายเอาพื้นที่ตรงนั้นเป็นของใครอ่ะท่านอาลีบินฮุสเซนเนี่ยท่านก็บอกแบบนี้เฮ้ย
คุณตกลงกับเราแล้วว่าพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ของเรา เป็นของชาวอาหรับ แล้วคุณกันพื้นที่นี้เอาไว้ด้วยการเซ็นข้อตกลงเนี่ยบาลโฟร์รอดชัยเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไร คุณจะเอาพื้นที่ให้คนยิวเหรอที่สุดครับอังกฤษเลยแบบว่าถ้าหากว่าท่านไม่ยินยอมตรงนี้งั้นเราจะหยุดการสนับสนุนท่านเพราะฉะนั้นทางด้านของชาริฟออฟมากะก็คือท่านนี้แหละท่านอาลีบินฮุเซนท่านก็เลยไม่ได้รับการสนับสนุนจากอังกฤษและพื้นที่ดังกล่าวอังกฤษให้การสนับสนุนกับตระกูลอัลซาอุดรบกันจนทั้งพื้นที่นั้นก็เลยกลายเป็นส่วนของซาอุดิอาระเบียพื้นที่ข้างล่างในขณะที่พื้นที่ตอนบนยังคงเป็นพื้นที่ปาเลสไตน์ที่อังกฤษเป็นผู้ดูแลสรุปตรงนั้นลอตชัยก็ไม่ได้ไปลอตชัยยังไม่ได้ไปครับจบสงครามโลกครั้งที่2ครับแนวความคิดไซออนิสต์รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆถามว่าทำไมรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะช่วงนั้นคนยิวในยุโรปถูกกดดันจากนาซีเยอรมันครับคนยิวก็มองว่าไม่ได้นะถ้าเราอยู่ในยุโรปต่อไปเราก็จะต้องเหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับคือเราก็จะถูกภัยคุกคามตลอดเวลาเราเริ่มต้นหารัฐใหม่และรัฐที่เราต้องการคือพื้นที่ตรงนั้นก็คือพื้นที่ปาเลสไตน์ที่เขาอยู่มานานสำหรับคนยิวแล้วนั่นคือพื้นที่พันธสัญญาที่กลุ่มไซออนิสต์ต้องการที่จะได้เป็นดินแดนของตัวเองเพราะฉะนั้นครับคนยิวซึ่งเป็นชนชั้นนำในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เองก็ดีซึ่งหลายๆคนก็ได้รับรางวัลโนเบลนะครับเริ่มต้นมีความคิดว่าเราอยากจะย้ายไปที่นั่นนะครับในที่สุดสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2คนยิวซึ่งต้องบอกแบบนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคนยิวเหล่านั้นคนยิวปัญญาชนต้องการที่จะย้ายมาครับบางคนย้ายไปสหรัฐอเมริกาบางคนอยากที่จะย้ายไปพื้นที่พันธสัญญาอังกฤษบอกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งนี่เป็นพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์กับคนที่เขาอยู่มานานท่านอย่าเพิ่งเข้ามาปรากฏจบสงครามโลกครั้งที่2ครับอังกฤษส่งมอบพื้นที่นี้คืนให้กับ UN สหประชาชาติสหประชาชาติรับเผือกร้อนไปแล้วเอายังไงล่ะเราจะเป็นพื้นที่คนยิวเพราะคนยิวนะเวลาต้องยอมรับมีบุคคลแบบไม่ใช่ไอน์สไตน์นะครับเป็นบุคคลระดับชั้นนำมันสมองก็คือมีอิทธิพลต่อประเทศที่พัฒนาแล้วมากๆทั้งในยุโรปและอเมริกาเฮ้ยเราอยากได้พื้นที่ตรงนี้คุยไปคุยมาอ้าวสหประชาชาติยอมเราแบ่งพื้นที่แบบนี้แล้วกันถ้าเราดูพื้นที่อิสราเอลจะหน้าตาเหมือนหัวลูกศรนะครับบางพื้นที่เป็นของชาวปาเลสไตน์ก็คือฉนวนกาซากับฝั่งเวสต์แบงก์ส่วนที่เหลือตรงนั้นรวมถึงเยรูซาเล็มบางส่วนจะเป็นพื้นที่ของคนยิวเดวิดเบนกูเรียนครับเป็นนักการเมืองต้องบอกเป็นนายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ยนะและนายกรัฐมนตรีของเขา7คนแรกมีแค่คนเดียวที่เกิดขึ้นที่พื้นที่นั้นเดวิดเบนกูเรียนเกิดที่พื้นที่ยูเครนปัจจุบันนะครับมีความหมายเป็นยิวที่อพยพมาจากยุโรปเดวิดเบนกูเรียนนายกรัฐมนตรีคนแรกสถาปนาและนี่คือรัฐอิสราเอลของเรา14 พฤษภาคม 1948คำถามคือแล้วคนปาเลสไตน์อยู่ที่นั่นน่ะเขาไม่ได้อยู่เฉพาะที่เวสต์แบงก์กับฉนวนกาซาถูกไหมฮะและนอกเหนือไปจากนี้ครับชาวปาเลสไตน์ส่วนมากเลยเป็นชาวมุสลิมประเทศรอบข้างซึ่งเป็นประเทศมุสลิมเองให้คุณทำแบบนี้ไม่ถูกอ่ะนี่พื้นที่ของเพื่อนเราอ่ะเพราะฉะนั้นครับก็เลยมีการฟอร์มตัวของสันนิบาตอาหรับได้แก่อียิปต์จอร์แดนซีเรียและเลบานอนรวมถึงอิรักที่อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างไกลเรามาสู้กับอิสราเอลมาปกป้องแผ่นดินตรงนี้กันถูกต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในช่วงเวลานั้นข้อมูลที่น่าสนใจคือประชากรของอิสราเอลในเวลานั้นรัฐที่เกิดใหม่นะครับทั้งหมดมีประมาณสัก 4-5 ล้านคนเคนเชื่อไหมครับเป็นคนที่เกิดที่พื้นที่นั้นก็คือปาเลสไตน์เดิมแค่ 10% อีก 90% คือการอพยพมาจากยุโรปครับที่อพยพมาจากยุโรปและคนที่มาไม่ใช่คนธรรมดานะครับคือปัญญาชนผู้มาพร้อมกับวิทยาการและความสามารถจำนวนมากมายย้ายมาอาจจะถามว่าพูดเป็นภาษาอะไรวะน่าสนใจครับคนยิวครับไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนเป็นกี่พันปีเขาเรียนภาษาฮีบรูตลอดเวลาเขาก็รักษาอัตลักษณ์วัฒนธรรมของเขาไว้เพราะนั้นมาปั๊บไม่ต้องคิดครับทุกคนพูดภาษาฮีบรูกันและกันได้กลายมาเป็นการเกิดขึ้นมาของรัฐอิสราเอลภาพที่เป็นภาพสำคัญครับก็คือร้อยเอกนะครับอาฟรามเบนอาดานเป็นคนที่ชักธงชาติอิสราเอลขึ้นสู่ยอดเสา14 พฤษภาคม 1948 ยุคของนายกรัฐมนตรีที่มีชื่อว่าเดวิดเบนกูเรียนเกิดขึ้นปั๊บยังไม่ทันวันเลยครับกองกำลังรอบข้างบุกเข้ามาประชิดอิสราเอลนะครับเป็นสงครามที่ก็เรียกกันว่าสงครามอิสราเอลอาหรับซึ่งมีทั้งหมด4ครั้งด้วยกันก็เรื่องข้อพิพาทตรงนี้นะครับอิสราเอลเริ่มต้นมามีทหารแค่ 30,000 นายฝึกคงยังแทบจะฝึกไม่ทันเลยนะฮะมีรถถังเชอร์แมนของอังกฤษ4 คันต้องรบกับทั้งหมดคู่กรณีทั้งหมด5 ประเทศที่บุกพวกเขาเข้ามาเนี่ยล้อมกรอบมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจถ้าบอกว่า
อิสราเอลเป็นชาติที่ใส่ใจเรื่องความมั่นคงปลอดภัยสูงที่สุดครับ เพราะว่าเขาเกิดมาด้วยความไม่มั่นคง ไม่มั่นคงแล้วก็จะเจอปัญหาตลอดเวลานะครับสงครามนี้ทั้งหมด4ครั้งยืดเยื้อยาวนานถึงปี 1978 นะครับและเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงไปเพราะสงคราม4ครั้งนี่มันจะบอกว่าเขาพัฒนาเศรษฐกิจเขายังไงนะครับแต่ว่าปาร์ตตรงนี้นิดนึงครับอิสราเอลเป็นประเทศที่ยังมีการเกณฑ์ทหารแบบบังคับอยู่นะครับทุกคนคำว่าทุกคนแปลว่าผู้หญิงด้วยนะครับผู้ชาย3 ปีครับผู้หญิง2 ปีนะครับและประเทศเขาจะเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมที่มีความเกี่ยวเนื่องกับกองทัพเยอะมากซึ่งตรงนี้คือหนึ่งในองค์ประกอบที่หนังสือที่มีชื่อว่า Startup Nation บอกมันคือองค์ประกอบแห่งความสำเร็จก็คือการที่คนอิสราเอลอยู่ในกองทัพและนำเอาความคิดที่เกี่ยวข้องการพัฒนายุทธภัณฑ์และระบบต่างๆเนี่ยออกมาพัฒนาเป็นเทคโนโลยีพลเรือนกลายเป็นจุดเด่นของธุรกิจของเขาของอุตสาหกรรมอันนี้น่าเรียนรู้มากนะครับเพราะว่าเราจะมองว่าความมั่นคงส่วนความมั่นคงเรื่องของธุรกิจส่วนธุรกิจไม่ใช่ครับเขาต่อเชื่อมมาเป็นแผ่นเดียวกันส่วนต่อเชื่อมยังไงและมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยว่ากันได้ครับงั้นผมขออนุญาตแวะตรงนี้นิดนึงก่อนผมเชื่อว่าหลายคนฟังเนี่ยก็จะรู้ว่าประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ยุคนาซีมายิวนี่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มากๆเลยผมอยากฟังมุมมองเนี่ยว่าทำไมยิวถึงเป็นที่จับจ้องของนาซีมันเกิดอะไรขึ้นในยุคนั้นเป็นคำถามที่ดีเพราะมันเกี่ยวข้องอย่างมากครับใช้คำว่าในช่วงนั้นนะครับเยอรมันเองเศรษฐกิจไม่ดีถูกไหมครับเพราะเศรษฐกิจไม่ดีเริ่มต้นเลยแพ้สงครามโลกครั้งที่1เสียค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาลเศรษฐกิจเริ่มต้นดีแหละครับปรากฏว่าเริ่มต้นดีจริงแต่เกิดปัญหาก็คือฟองสบู่ที่วอลล์สตรีทแตกณเวลานั้นสหรัฐเป็นผู้นำเข้าสินค้าจากเยอรมันอันดับที่1พอเศรษฐกิจแตกปั๊บเศรษฐกิจแย่ตอนแรกฮิตเลอร์นี่ไม่ได้มีชื่อเสียงปรากฏบนแผนที่เลยนะครับเพราะเศรษฐกิจตกต่ำปั๊บเขามองแล้วระบอบประชาธิปไตยแก้ไขปัญหาปากท้องไม่ได้ดูสิเรามีนายกมากี่คนจากพรรคประชาธิปไตยเราต้องการคนที่แข็งแกร่งที่สุดฮิตเลอร์สามารถที่จะสร้างคะแนนนิยมได้ภายในเวลาแค่2 ปีนะครับและสิ่งที่ฮิตเลอร์ทำศัตรูทางเศรษฐกิจดูสิพวกเราไม่มีขนมปังจะกินทำไมคนยิวมีบ้านใหญ่ๆทำไมคนยิวใส่เพชรมันเป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับปีศาจเลยยูเดนคำว่ายิวดาวของเดวิดสตาร์สถูกเอาไปแปะไว้ว่านี่แหละคือสัญลักษณ์แห่งการเอารัดเอาเปรียบคนเข้าใจแล้วดูสิคนที่ทำให้พวกเราไม่แข็งแกร่งคือคนทำให้ชาติเราไม่ปรองดองคือคนที่แบ่งชาติพวกเราเป็นชิ้นๆและนั่นคือคาร์ลมาร์กซ์เพราะคาร์ลมาร์กซ์คือคนที่คิดเรื่องชนชั้นในขณะที่แนวความคิดของคนยุคนั้นคือชาติครับถ้าชนชั้นแข็งแกร่งแสดงว่าชาติอ่อนแอถูกไหมครับเพราะคนในชาติเดียวกันจะมองไอ้นี่ในทุนไอ้นี่กรรมอาชีพทะเลาะกันในชาติเดียวกันเยอรมันเหมือนกันครับเยอรมันในทุนกับเยอรมันแบบสิ่งที่จะรวมใจชาติเยอรมันให้ได้สลายชนชั้นและคนที่มันทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายเนี่ยต้องยอมรับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก่อนที่นาซีจะขึ้นมามันมีพรรคสังคมนิยมด้วยนะครับและพรรคคอมมิวนิสต์ของเขาก็จะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์โรซาลุกเซมเบิร์กเธอเป็นชาวโปแลนด์เธอเป็นยิวเห็นไหมพวกนี้วันๆเนี่ยทำให้คนแตกแยกไม่รวมตัวกันหันไปมองชี้มาแต่ละคนนะครับยิวหมดเลยยิวทั้งนั้นคือเพราะว่าเขามีแนวความคิดจะใช้คำว่าเขามีแนวความคิด To tell everyone that I'm going to be a software engineer, that I'm going to get into FANG. When I told someone, it gave me the validation of achieving it, so in my spare time, I never really worked on it. That was until I learned this concept. Show, don't tell. Whether you're learning, a struggling junior, or an engineer that wants to break into big tech, work in secret. Because once you've executed, you can realize where you've made mistakes. Or ask someone with experience, hey, how can I improve this? Your conversations around your progress become more tangible. But as soon as you say you're going to do something, you've mentally lost the battle. Okay, so enough philosophy. How do I apply this? Do your work in secret and never share your ambitions or goals. Keep them to yourself and focus on the process. And once you've executed something, which can be a project, a few leak code problems, any direction you've taken towards your goal, find your validation and execution, or tell someone that really wants to see you grow. And if you don't have anyone, you have me. Thank you for your time. I am Big Box. You need a system. That's it. You what?
I would want to code every day. I even had the time to, but I would get so anxious from looking at all the projects or challenges I could do that I would just give up and start wasting time. That was until I built the system, and I call it the coding menu. It's a list of all the coding I can do by time and energy levels. So for example, if I only had an appetite to code 30 minutes for the day, I can just write a small project like a weight converter or try a super easy coding challenge like twosome. And even if my project doesn't work or my challenge fails, I can always do it again tomorrow. But what if I don't want to do that, or if I get bored? In that case, I had a list blocked by time and options, like a menu. Once I had this list, even if I was tired and I could only code for just 30 minutes, having an exact plan for my time got me coding almost naturally, to the point where days I couldn't program felt weird. And having a menu or a plan on what I should do took all the thinking away, so I could just get to work whenever I wanted. And seeing my GitHub get greener is almost magical. But wait a minute, why should I even do this? Coding is a skill, and you can only improve if you practice your craft every day. You can't expect to improve from day one. But once you've programmed for enough time, you'll look back on your code and find out where you want to improve. Progress only happens in small incremental chunks. You can't become a master overnight. You just have to put your head down and keep trying. And one day, you'll see how far you've come. Thank you for your time. I am Big Box. You don't need to study anymore. You don't need another book, Udemy tutorial. Stop looking for the perfect programming language, Notion note-taking system. Get off Reddit, get off YouTube, get off Twitter. Open up VS Code and just write. If you know how to write a function, you already know enough. You just need to sit down and write code. Don't learn, then build. Build and you will learn from that. And when you feel like you don't know enough, build more. Why do you default to reading or watching videos? Because writing code is hard. There is no optimal path to programming. There is only hard work and long hours. You see, how I learned things was by shooting myself in the foot. I only understood pass by reference versus pass by value when my functions didn't return what I wanted it to. So how do I apply this? Pick a programming language and stick to it. Figure out what you want to do. These are just tools, and then get to know your tool really well. But wait, what about no? Just pick a language, stick to it, and build with it. But while you're building, stop trying to master programming languages. I see these videos all the time. I've been in tech for nearly half a decade. I've never met a master JavaScript engineer. What does that even mean? I've worked with great engineers who know their language or problem space really well, but that's it. They know it really well. They still have to Google. They still learn a lot of things while they're working. They're only so great because they've solved a bunch of problems with that language, and there's no getting around that. So stop looking for shortcuts. You don't need another hack. You don't need another video on how to get a job fast. There are no shortcuts, just hard work with long hours, building and solving problems. Thank you for your time. I am Big Box. An efficient developer workflow and time management. You can end the video right now. What the hell is even that? Tiny disclaimer, productivity systems are super personal, so what works for me may not work for you. So take what I'm saying and have your own spin to it. Alright, so what does developer workflow mean? If you peel back all the layers, a software developer is just a glorified text editor. So you have to be really good at getting around your computer. So if that means you have to go from your editor to your browser to your terminal and back to your editor and look for a file that you know exists, at worst, that process should take a couple of seconds and cost no mental overhead. You want to spend most of your energy producing and reading code. So you don't want something like getting around your computer or navigating and interacting with your terminal to cause you any stress. Now, your workflow may vary depending on your operating system and what tech stack you're using, but in general, I just have 3 simple recommendations. Learn keyboard shortcuts. Keeping your hands on the keyboard is not some myth. It actually improves your productivity. That leads to my second point. Integrate Vim key bindings into your editor of choice. Regardless of how you feel about Vim, knowing basic Vim motions can really speed up your development process. Copying information over, generating new lines of code, or just navigating through a really large file is made so much easier with just a few basic Vim commands. And finally, use some sort of tiling window manager, because at any given point you have 3 windows open.
but sometimes you need even more. So it's best to have these organized so you know exactly where they are with little to no mental overhead in getting to them. Now, a lot of people might argue that this is a waste of time, but my take is really simple. You're going to be using these tools over a 40-year career, so you want to save time when you can. Speaking of time, that brings me to my second point, a time management system. I know, deep work is all the rage right now. 4 hours, no breaks, stay highly productive, get everything done. But again, productivity systems are very personal, and deep work just doesn't work for me. How dare you! What I do is a combination of deep work and the Pomodoro system, which, if you don't know what the Pomodoro system is, it's working for 25 minutes and then taking a 5-minute break at the end and continually repeating that till your work is done. What I do differently is that during my 5-minute break, I don't just grab my phone. I only let myself do 3 things, which are going to the toilet, refilling my water, and stretching. And these are very intentional activities because getting some water doesn't distract me the same way my phone would. So I can keep thinking about my last programming problem sort of in the back burner of my brain. And generally speaking, sitting down non-stop for hours on end isn't the healthiest for you. So you want to get up and stretch when you can. And finally, a bonus tip. Mindset. Whenever I'm doing any kind of work, whether it's coding, going to the gym, doing my taxes, I always think to myself that this is going to be fun. And I try to make the process as fun as I can, whether if that's by listening to music, gamifying it, or creating a narrative in my head. I want to make sure whatever I'm doing is fun, because if you have to do something, you may as well enjoy it. Thank you for your time. I'm Big Box. I had this idea that programming was meant to be flawless. You idiot. It was meant to be written once. I mean, all the tutorials wrote everything in one go. All the movies showed programmers typing nonstop. I took a traditional learning approach to programming. I read 5 huge books on Java, and I learned absolutely nothing. If you're like me, your approach to programming is wrong. Programming is a craft. You have to have a skill-based mindset. Think back to drawing as a child. You didn't have artistic theory. You didn't need to know what color schemes and profiles are. You just drew whatever you wanted. But think of your friends that got good at drawing as they got older. They probably practiced in their spare time. They produced a ton of crappy volume. And programming is just like art or playing an instrument. It takes time. Time spent programming awful solutions is not time wasted. You don't have to load up on theory, finding the best resources, looking for all of this stuff, the best, most optimal way to learn, because the best way to do it is just by opening up your editor and building something. Everything that you want to achieve with programming can be done with a few functions and data structures, but it's only after you've built enough stuff the wrong way, with brute force solutions, with awful unreadable code, that you'll understand why you need things like design patterns, classes, readability, maintainability, scalability, why you need to program a certain way. Okay, so enough philosophy. How do I practically apply this? The first thing that you have to do is just produce a ton of volume. It's only after you've produced a ton of garbage code that you can look back and say, hey, maybe I should redo this. And that is a fantastic approach. Which brings me to my second point. Reflect on your volume. Practice doesn't make perfect. What did you say? Practice makes permanent. If you keep practicing your bad programming habits, you'll embed them into your workflow. So every time you write something, you finish a project, you write down a solution, continuously reflect on it. And this brings me to my final point. You should always read others' code. Do a common project, and after you've done it, go and read how other people have solved it and try to do that project again. So for example, when I tried to build rock, paper, scissors a project. This is something, you finish a project, you write down a solution, continuously reflect on it. And this brings me to my final point. You should always read others' code. Do a common project, and after you've done it, go and read how other people have solved it and try to do that project again. So for
after you've done it, go and read how other people have solved it and try to do that project again. So for example, when I tried to build rock, paper, scissors in JS for the first time, I wrote like 20 if-else statements. But it was after I finished off that project, and then I looked at someone else's source code, I realized there's a much more optimal way to solve the problem. And I only learned that because I produced a ton of volume. I stopped and I reflected on that volume. There's a philosophy called Kaizen, and it's based on this idea that you should always be improving yourself. And it's one of the ideas that I started carrying on very early into my career, that any facet of my work, I want to improve. Anything I do related to programming, I always want to take a break, look back, and think, hey, how can I improve this? Thank you for your time. I'm Big Box. The path from noob to developer is filled with traps, and luckily for you, I fell into each one. Stop looking for the best. When I was still learning, I was obsessed with finding the best tech stack, tutorials, projects. I'd spend hours reading reviews of tutorials on Reddit. I always questioned if this was the most optimal tech stack to learn or the best project to build. A few years and some engineering experience later, I realized that there's no best tech stack, tutorial, or project. And this brought me to my second trap, not coding enough. All the time I wasted looking for the best resources, I should have spent coding. Regret. Once you've learned the basics of programming, you don't need to learn to code anymore. You need to get better at developing software, and you do that by learning about things like frameworks, testing, best practices, and taking those learnings and applying them to your project. If there's one regret I have, it's not posting on GitHub a lot earlier in my career, so I can see how far I've come over the months of programming. You can measure your growth by looking at your own code and the things you've built over time. There's no hacks to learning to code or becoming a better developer. And this brings me to my final point. Videos like this gave me this anxious feeling that I'm wasting time, that I need to be more efficient or look for a new hack or something different to speed up my process. It's been a year since I started learning to code and I feel like I know nothing. Try and understand that everyone's learning path is super individual and unique. Coding is hard, and anything hard takes time to learn. Be easy on yourself and adopt a growth mindset. So don't compare yourself to some random Ivy League math grad on YouTube, but to how you were doing yesterday and the weeks and months before that. You get better at programming by being a bad programmer and trying to improve every next line of code you write. But there's a bonus trap, and that's thinking AI will replace developers. In reality, software developers do so much more than just programming that I can make a separate video on why I'm so confident that won't happen. And if this video gets, say, 10 likes, I'll make that video. Don't quit, learn to code, it's an invaluable skill. Thank you for your time. I'm Big Box. I always thought programming was meant to be difficult and boring. What did he say? I actually had to mentally prepare myself to start coding because sometimes opening up VS Code gave me anxiety. But then I realized something. Programming isn't studying. Studying is boring and hard. Programming is a creative craft. It's like drawing, making music, or even gaming. You're literally making value out of thin air. Looking at programming as one of my hobbies shifted my entire mindset from coding is hard to coding is actually really fun, even though it can be hard sometimes. As soon as I saw programming as a hobby I can level up in, I started learning more about coding communities, new tech or CS concepts I can use. It actually made me passionate about programming and computer science, because like most people, I was brought into the field for money and job security. Now when I have to study something for programming, it's fun because I know I can go apply these things later on in my projects. Making programming a hobby made the experience of learning to code a lot more casual and fun, and more importantly, it got me coding every single day. Obviously, don't treat it as a hobby when you're coding for work, but having it as a hobby and seeing it as one while you're still learning can take a lot of the pressure away and replace it with fun. I bet you're wondering. How do I apply this? Find an area of programming you love. That can be doing coding challenges from Code Wars, It's over 9,000! math puzzles from Project Euler, writing small scripts in Python and Bash, or my personal favorite, cloning popular websites. Program what you love until you love programming. Thank you for your time. I'm Big Box. Consistency. That's it. Bruh. You can end the video right now. What do you mean by that? Always work through a project you care about and you find interesting, or else you'll abandon it.
and make sure that that project is within your stack. So if you're learning iOS development, only do iOS projects. How do I practically apply this? So let's just say you're learning to code and you have a learning plan set up to do your tutorial for an hour Monday to Friday. Regardless of that 1 hour and what you do in that tutorial, go and spend a minimum of 30 minutes on a small part of your project, even on your days off. If you can spend more than 30 minutes, even better. Just make sure that you can do it every single day. Improving as a programmer doesn't happen overnight. You can only do it with small, consistent, concentrated effort on building new things that excite you. Finally, a very important tip to stay consistent. When I was starting out, I thought code committed to GitHub had to be perfect, or else I'll be judged for being a terrible developer and no one's gonna hire me. You thought wrong. The truth is that as a junior developer, the fact that you're even committing to GitHub regularly sets you miles apart from the other candidates. However, in saying all of this, do not burn yourself out because that's the quickest way to quitting. Thank you for your time. I'm Big Box. The beginner's JavaScript course. In this course, Alright guys, welcome to my beginner's programming tutorial. Stop it. Get some help. Tutorial Hell is a spiral of following coding tutorials, videos, books, or otherwise, and not producing any piece of non-tutorial software. So you finish your 5th free code camp 7-hour tutorial, and then you go to open up VS Code, and bam, you can't do anything. You've been there, I've been there, we've been there. So I've developed this 2-part program to get you out. Before you can go and apply this strategy, there are 3 tiny prerequisites. You know the following programming concepts: variables, loops, conditionals, functions, and optionally the basics of HTML and CSS if you're doing front end. That's it? 2. You've picked a narrow stack of software development, for example, front-end web dev, mobile dev, or back-end dev. And finally, 3. You can promise me you're never going to watch another tutorial until this exercise is over. So, no Udemy, no wholesome-looking dude from Free Code Camp, no beautiful hair web dev simplified, no ruggedly handsome Brad from Traversy. Alright, so the coveted question, how do I get out of tutorial hell? We're going to be using a framework coined by one of my favorite programming bloggers, Nick Jantakis. It's called question-driven development, and it's a framework that resembles real-life software development. You think of an end goal, and you break it down into a series of small questions, and you Google your way to success. I'll be calling it QDD for the rest of this video. Here, you want to do small projects using QDD. What do small projects mean? Less than 100 lines of unique code, which means no boilerplate. So your first question, where do I find projects? You can use the following prompts, so beginner problems in X language, beginner exercises in X language, and you'll find a long list of problems like create a temperature converter, write a function that checks if a word is a palindrome, convert seconds into hours. And if you like math puzzles, you can do more of those problems. So how do I even use QDD in this approach? Let's look at the palindrome problem. A palindrome is a word that's spelled the same backwards. Think Bob or kayak, and we have to check whether or not a word is a palindrome and print true if it is. Your first Google could be as simple as, how do I code JS in VS Code? Then you'll Google the next problem, how do I reverse a string in JS? And at this stage, I know you're going to copy and paste it. But the catch here is that you're going to have to figure out how to make Stack Overflow code work in your own code, inside a function with conditionals. And you're just going to have to keep Googling till you get unstuck, and bang, you get it. Wait a minute! Why should I even do this, and why 50? Well, first, you need to make coding fun, and the only way to do that is if you have a positive feedback loop. Setting up the basics by doing a lot of these small problems gets your brain warming up, but not overflowing it with a lot of information. Now you're going to realize that a lot of these tiny problems eventually add up into full-blown projects once you piece them together. Now that you've done your minimum of 50 projects and you're all warmed up, go find 10 websites that you find are cool and unique, and clone them. But wait, why clone them? Well, for starters, you don't have to think of design, style, or functionality. You basically don't give yourself a chance to procrastinate. And also, a lot of beginner programmers get caught up in the idea of having to make original projects. But you can do that a lot later in your software engineering career. You don't have to start off with that. Now this seems intimidating till you realize you need a plan. Before I even start my project, I'll write out my MVP, minimum viable product, which means that once I have the below features for my project, I'll consider it done. So let's define our project. I want to clone the Reddit landing page. So I want the nav bar, I want the sidebar, and I want the feed.
And it would be really cool to have this pop-up login screen. Once you've laid this all out, you'll notice that each of these are just mini projects that you can combine together. So look at the nav bar. It's just a search bar with fake categories, and a Reddit logo, a login button, and a settings button that don't have to do anything at this stage. You can break these down into even smaller parts, like the search bar. You can ask yourself a series of questions like, how do I create a search bar in HTML and CSS? Or how do I add an icon next to the search bar? And you can break each question down even further until you have the smallest problem that you can go and Google and figure out. This is known as decomposition in computer science, and it's probably the most vital skill of any developer. But more importantly, you now have a list of goals you can go and achieve, which creates a positive feedback loop so you're motivated to keep working. Now that you're done with tutorial rehab, let's face it, you're always going to need tutorials. So the best approach is to build a healthy relationship with them. As a general tip, whenever you're doing a tutorial, write 3 tiny projects with the content you've learned at the end of each section. So for example, after I've watched the forms and input section, I'll go make 3 crappy forms in Vue. And this is a general rule going forward. Learn, then build. And that's the end of this video. Thank you so much for your time. If you guys have any questions, please feel free to leave them down below. And if this video gets 20 likes, I'll make a step-by-step guide on how to get a tech job. As a new programmer, I was always so anxious about where I was spending my time. Should I be doing projects? Should I be grinding leak code? Should I be doing my tutorial? That was until I developed this rule. It's called the 50-50 rule. Whenever I have time to write code, I'll sit down and split up the time in half. The first half is studying, following a course or a tutorial, and the second half is purely coding. I can use the new concepts I've learned in a project, or even do something completely unrelated, like Code Wars. As long as I'm actively coding something, why should I even do this? By spending a bit of time doing a tutorial or reading a book, you expose yourself to a bunch of new concepts and ideas, even new ways of doing things. This can help you improve as an engineer and reflect on your code, or even understand how things work at a deeper level. But by dividing that time with coding, you don't fall into tutorial hell, and you end up getting to flex your coding muscles. Theory is important. It can help you improve as an engineer. You can spot gaps in your knowledge and continuously progress, but use that theory and apply it, because software engineering is one of the few fields where you can see your studying come to life. Thank you for your time. If I could change just one thing about the time I spent learning to code, it wouldn't be the tutorial I chose or the language I started off with. It would 110% be these mindset changes. So I'm just going to get straight into them. Okay, so the first one is focus on practice, not theory. When I was first getting started, I stumbled across a blog post on the internet where I read something like the 10,000 hour rule to mastery. It said that if you spend 10,000 hours doing something, you'll eventually become a master at it. In my head, I understood that as, let me go read a bunch of books and watch a bunch of tutorials on programming for 10,000 hours, and the quicker I can do that, the better programmer I'll become. My philosophy now is a lot more different, and it's more the 10,000 lines of code approach. So how quickly can I get to 10,000 lines of code where every 1,000th line is better than the last one? Coding or programming is a craft, and you get better at it by being inefficient, slow, and bad. It's a lot more like woodworking, playing an instrument, drawing, than it is like law or history or finance or anything that's very information dense. Finally, this point or this mindset is really helpful in making you avoid tutorial hell. And if this video reaches, say, 10 likes, I'll make a step-by-step guide on how to get out of tutorial hell. Alright, point number 2 is ego is the enemy. So when I was just getting started, I didn't want to do the plain HTML, CSS, recipe websites that tutorials get you to make. I wanted to do the cool stuff. I wanted to make my Facebook clone or a Reddit clone. I wanted to be nitty-gritty in algorithms and REST APIs. This was my ego speaking. Had I swallowed my pride and not thought that doing these basic things were beneath me, I would have become a much better engineer in a lot less time. Alright, so point number 3, get comfortable with being uncomfortable. In software engineering, you're an information manager, so it isn't your job to know everything.
And as a professional developer, you'll never know everything. However, given that the problem is within your domain, so say you're a back-end engineer and it's a back-end problem, you're expected to be able to go and solve it. And that's a really uncomfortable feeling. And it's never really going to go away. I mean, tools will be there, you can read up as much as you want outside of work, but there's so much in this field that you just have to be okay with feeling uncomfortable. And you have to sort of learn to enjoy it. You have to see it as a part of the job that you actually enjoyed. Like, okay, cool, I'm not uncomfortable. I'm actually going to learn something now. I'm going to go beyond what I knew before I picked up this piece of work. And that's the beauty of this field. So the final point is, you will never master programming. I see these kind of posts on Reddit all the time. How quickly can I master X language? Or is it better if I master HTML before CSS? And this misses the point of programming for beginners. You aren't meant to master languages in the beginning. You're meant to go and build things with them and iterate on it. You don't master programming concepts. You understand them vaguely when you watch a tutorial or read something off a book. You go and apply them numerous times in a project, and then you continuously improve on that. This really goes back to what I said about coding being a craft. So, for example, this is a situation that I've been in, and you're starting to learn to code and you stumble across some concept you don't understand, say CSS Flexbox. What I used to do was I would sit down and I would non-stop read about the concept, watch different videos, and I would try to master that concept before I went on to the next. And that is completely wrong. What I would do now is okay, I don't understand this. Let me finish off this section of the tutorial, or whatever section I set out to do, and then I would go build things with it. All right, so your immediate rebuttal would be something like, okay, but if I'm not a master, how am I meant to get a job in this industry? Well, you're missing the point again. When you're getting hired as a junior developer, you're not expected to be a master. You're expected to know a certain part of the domain that the company's looking for, say front-end development, and you're expected to have the grit, patience, and persistence to constantly learn and absorb new things. And this is how really good programmers are made. They know the basics really well, not by reading books or doing video tutorials, by building a bunch of projects, and they're always eager to learn more. So they do a bunch of practice, they swallow their pride, they're very comfortable with being uncomfortable because they're learning, and they're on this continuous pursuit of mastery. This video isn't about the benefits of NoFap. It's about what I learned when I won against an addiction and how that got me a career in software engineering. I want to talk about something I call the binary reward process. And to understand it, let's go back to school. From 0 to 18, your life is spent in school, and we're taught to believe that how well we do in school is how well we'll do in life. And doing well in school is a binary reward process. You have a test in 3 months, study this book, and get good grades. There's a linear path to success. Success or pleasure is framed as binary. This makes us addicted to seeing fast results or expecting results as soon as we do something. We expect hard work to have an end date with a set reward. But life isn't like that. And that's the first way NoFap got me my career in tech. It taught me the concept of delayed gratification, which is the idea that success and rewards are always pushed back, whether by yourself or your circumstances. And this applies so much to programming, because when you first start out, you'll suck. You'll see a bunch of errors, nothing will make sense, and it'll go on like this for months, maybe years, until it clicks. And you'll grow, but you'll quickly hit a ceiling, and you're gonna have to restart that process all over again. Even when you're an engineer, you could spend hours working on a feature and it doesn't work, or spend hours optimizing and writing a bunch of unit tests, and no one understands or appreciates when you're done. Going on NoFap drilled into my head that anything good in life doesn't come quick or easy, which brings me to the second lesson NoFap taught me, which is to work without purpose. I learned that I can do habits that progress my life without expecting a tangible reward. I could program, I could practice LeetCode for hours, I could self-study CS, and I would still suck. But it's way better to spend time sucking at good things than spending time on bad habits. So how did NoFap really help? It taught me persistence, to keep coding even when I sucked.
to do interview problems even when I didn't have one scheduled, to network with people who probably can't get me a job. And all of this compounded over time to when I did get my first interview, I didn't have to stress because I spent so much time practicing and working without any expectations. Now, whether or not you agree with NoFap is up to you, but it helped me change my mindset from expecting good things to working on them every chance I get. Thank you for your time. I'm Big Box. So you're scrolling on LinkedIn and one of your previous interns just got into Google, or a colleague of yours just got into Jane Street and is on 500K before bonuses. Maybe you've spent the past few years learning to code and this guy got a job in 4 months. You could even be a junior developer who's struggling. Software engineering can be such an anxiety-inducing field because of 2 pivotal reasons. One are social reasons, and that's developers do a lot and they post a lot on the internet. So you see a lot of developers posting their open source projects, their career achievements, and it just makes you feel bad because you're not doing anything outside of work. But then there's this other side of anxiety where you feel like the code you're producing isn't good enough. You'll get judged at work for being too dumb or inefficient, or you don't feel like you're good enough to interview yet and you're just holding yourself back. So I'm going to deal with each of these because I've been through both of them, and I'll start with social anxiety. And fundamentally there's just 2 ways to approach social anxiety in software engineering, and they divagate on very different paths. The first approach is you're anxious but you want to be better. Don't wait to be good enough to start doing something. This could be content creation, applying to jobs, making your first project. The point is to make the most atomic start possible. So for example, if you want to do content creation, don't start off with YouTube. That's going to be a bit too overwhelming. Maybe start off with blogging on Medium and then start making a few YouTube shorts or a smaller form of YouTube video. These tiny movements eventually compound into something much bigger. And it's the same with programming. You don't start off by building the next Twitter. You start off by printing a pyramid in Java, and you slowly build on top of that every time you get better. Content creation, programming, open source contributions, these things take time. Another tip I'd like to give you is if you're a bit socially introverted and you want to start going to conventions or meetups in your area, don't start with the meetups. Maybe that's a bit too overwhelming. You could go and start with online communities, maybe just responding to YouTube comments, slowly migrate over to Discord, maybe slowly migrate over to another community. The point is you want to find the smallest start you can make. You want to find the equivalent of just opening up VS Code for any activity that you're doing. But then there's a different side to this. And let's say you don't care about any of this, you don't want to get better. To you, software development is just a means to an end and you want to spend your free time doing something else. Let me be the first to tell you that that's fine. Software development is just a job. I'm not sure where I missed the memo that being a developer is like being a samurai warrior where you have to have lifelong commitment at getting better and being the best possible and getting into FANG. I don't know, I may have missed that memo. But if for you, software development is just a job, you just want to get paid, clock in 9 to 5, do your thing, clock out, spend your time however you want to with your family, on your hobbies. You shouldn't let any of this make you feel guilty. I'm doing this because I like programming. This is what I would do in my spare time over anything else. Similarly for you, you can do other things in your spare time. Don't feel anxious about it. Don't let content creators on LinkedIn, YouTube make you feel guilty for not wanting to improve yourself. If you are content with the way things are, don't let other people make you feel anxious. It's completely fine to just treat this like a job. Now, the second kind of anxiety I want to talk about is more technical, and it's development-related anxiety. So you're a junior developer and you're assigned a task, but the code base is huge. You don't want to ask a bunch of questions and seem dumb. Or maybe you're anxious about the code you're going to write itself. What if your solution isn't the best? What if you look dumb to other devs? You watch tutorials, you look for answers on Stack Overflow, but eventually in this chain, you end up producing nothing. Let me tell you, you're not alone. I was exactly like that when I was a junior dev. And what I've found is the pivotal philosophy of programming: iteration. Programming is iterative. When you ask your first dumb question, you'll know that it's dumb. With anything programming related, it's not about how much you know, but it's about how many times you've done the thing. So, for example, the first time you wanted to print hello world, say 10 times, you probably copy-pasted console log.
Over time, you learn that you can just use a for loop. Similarly, these bigger problems like handling tasks at work or building your first project or starting to contribute on open source, you should look dumb, because if you're not feeling dumb 90% of the time, you're not growing. The point here is don't think about how anything makes you look. A dumb question, bad code. Focus on solving the problem and how you're going to solve the next one even better. And that's all programming is. It's a bunch of small, concentrated iterations on improving your code and the way you think. Thank you for your time. I'm Big Box. I failed Intro to Programming as a CS major. Even when I redid that class, I studied every day for 3 months and I barely passed. My history of being bad at CS goes back to high school, where I registered for my finals, but I was too scared to even sit for the exam. At the height of the hiring bubble, while everyone was getting an internship at FANG, I worked at a gas station. I spent most of my college years procrastinating. Even when I got my act together, I started learning to code. I picked up Java not because I liked backend, but because someone said I could get a job, and this was one of my biggest failures. I spent 2 years stuck in tutorial hell doing the same Java course. I knew everything about Java, every feature, but I didn't build a single project. I didn't even know what Java could do. I had the opportunity that so many people dream of: going to college, getting an education, dedicating 4 years of my life to the art of programming, and I wasted it. I graduated without building a single project. Even into my career, my first intern interview, I couldn't solve FizzBuzz in front of the recruiter. I failed every single online testing application that I got, and I only got my first internship because it was handed to me. My friend knew someone at the company, and it was unpaid too. I almost got fired from that internship because 6 months in, I didn't write a single line of code. And I got another job handed to me from a referral. There wasn't a technical interview, and I was just hired. And that was my first job out of college. It paid $28,000, but I didn't even deserve that because I was a developer stuck in tutorial hell. I was there for a year, and I didn't write a single line of code. I couldn't do anything. I would pair with other programmers, and they just did all the work for me. I would spend 6 hours every day watching videos outside of work, trying to code, building projects, but at work I just couldn't. There were so many technologies. I had a degree, I had a year of experience, but I never even built a project. I knew Java, but I couldn't write it. I didn't know anything about databases. I didn't even know what front end was. Every day at work I felt so anxious. Everyone on the internet kept saying, being a developer is so easy. It's so easy to make money remotely. You're a fool if you give up on a software development job. If you're not on the path to FANG, you're a failure in life. And my imposter syndrome was real because I was an imposter. I didn't deserve my job. I didn't even know how to code. So I left to work in analytics and try sales for a while until I got good and eventually came back. Everyone wants to say that they're bad at coding, that they had a rough journey, but they still work at FANG. Everyone wants to balance their success with their failures, but I failed and I'll keep failing. And it's the small wins that make it so worth it for me. Thank you for your time. I'm Big Box. I used to tell everyone that I'm gonna be a software engineer, that I'm gonna get into FANG. When I told someone, it gave me the validation of achieving it, so in my spare time, I never really worked on it. That was until I learned this concept: show, don't tell. Whether you're learning, a struggling junior, or an engineer that wants to break into big tech, work in secret. Because once you've executed, you can realize where you've made mistakes. Or ask someone with experience, hey, how can I improve this? Your conversations around your progress become more tangible. But as soon as you say you're going to do something, you've mentally lost the battle. Okay, so enough philosophy. How do I apply this? Do your work in secret and never share your ambitions or goals. Keep them to yourself and focus on the process. And once you've executed something, which can be a project, a few leak code problems, any direction you've taken towards your goal, find your validation and execution, or tell someone that really wants to see you grow. And if you don't have anyone, you have me. Thank you for your time. I am Big Box. Layoffs, a new framework, feeling behind, they trigger emotions like anxiety and jealousy. And as a programmer, most of your day is spent alone, working through problems most people don't understand. Your only companion is you. Stoicism is a philosophy that encourages a simple idea: focus on what you can control. Whether you're working with technology you don't like, struggling to land a job, or you just got laid off, the only certainty you have is how you react to it. You can't change a programming language. You can't change getting rejected. But what you can change is how you approach
change things, how you deal with failure, jealousy, stress, but how do you change your approach? It starts with a simple practice: journal. I use a simple text file that I edit in Vim. I write down the date and my thoughts for the day, but more importantly, I reread my journal and see how I feel about what I'm thinking. Turn your thoughts into a readme. Try to view things in the most rational way you can. Keep your head calm and clutter-free, because as a programmer, your greatest asset is your mind. Thank you for your time. I am Big Box. I love programming, but not all the time. There are times when the thought of coding makes me want to puke. It doesn't matter if you're learning, a professional developer, or an open source contributor. You can fall out of love with programming. You can even start to hate it. But the best way to overcome it? Write more code. Let me explain. You fall out of love with programming when you're doing the same things over and over, when it doesn't excite you, when you work on things that you fundamentally don't care about. But the whole reason we fell in love with programming was because of that rush when it compiles, when your code comes to life, when you finally understand async await. It's very clever. Whether you're learning or working, spend 30 minutes expanding your boundaries, writing code that excites you, or learning concepts that excite you. Explore a different domain like game development, Pretty cool. systems programming. Push your boundaries. Let your curiosity guide you, and don't link it to getting a better salary, landing a better job, or building a startup. You don't need to optimize it. Do it unconditionally, and do it for fun. Thank you for your time. I am Big Box. There's this idea that programmers hardly work. They get paid $500,000 to work an hour a day. All the day in the life videos are about going to the gym and getting coffee. There is this myth of the lazy, highly paid FANG programmer, and I hate it. Because for most engineers, it can be so isolating when everyone else is highly paid and hardly working, but you're working really hard just to get by. It's also just a flat-out lie. Programming is an industry known for burnout. Game developers are overworked so much, there's literally a term for it. Even when you want to work more, do projects outside of work, you're shamed online for giving into hustle culture. Now don't get me wrong, laziness can be great if you're using it to automate work, or if you can solve a problem in a really simple way. And yeah, there are a small percentage of jobs that are actually like the day in the life videos. But to be successful in software engineering, you're meant to work hard. If you're trying to get into tech for an easy, cushy job, you missed the train like a decade ago. Try trading NFTs or dropshipping, I guess. But if you want to work hard, and if you love solving problems, you'll be better than even the most talented engineers, because working hard is the greatest talent you can have. Thank you for your time. I am Big Box.